Sejumlah wartawan yang tergabung dalam Aliansi Jurnalis Independen Kota Lhokseumawe melaporkan akun Facebook Imran Pasé-Pasé atas dugaan pencemaran nama baik organisasi jurnalis AJI di Mapolres Kota Lhokseumawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat. Saleuem misén keu bandum rakan nyang ka sabe-sabe neuikuti, neunonton channel YouTube nyang sangat sederhana nyoe. Terima kasih keu bandum rakan nyang ka neubantu, neusupport seulama nyoe hingga channel YouTube ulôn tuan ka na subscriber jih 4000 leubeh. Terima kasih. Terima kasih saya ucapkan kepada kawan-kawan semua yang telah membantu, mensupport selama ini sehingga channel ini berkembang. Subscribernya sudah mencapai 4000 lebih. Terima kasih. Jadi, dalam konten saya malam ini hanya ingin mengklarifikasi. Sebenarnya ini tidak perlu saya klarifikasi, tapi kawan-kawan subscriber saya juga meminta, "Abang, tolong diklarifikasi itu, ada video baru Abusyik." Jadi, lôn klarifikasi video Abusyik yang baru menyangkut dengan viral rekaman suara yang ipeugah dalam video nyan, rekaman suara Imran Pasé menghujat, mencaci maki seluruh bangsa Aceh yang na di Malaysia. Itu tidak benar. Saya, demi Allah, saya bersumpah, saya tidak pernah mencaci maki seluruh rakyat Aceh di Malaysia. Jadi siapa juga yang engkau caci maki hari itu? Itu orang-orang dalam grup, terutama sekali satu orang yang memviralkan rekaman ataupun suara rekaman audio dalam grup tersebut. Awalnya, pada tanggal 20 April, mereka yang mengundang saya hingga tiga kali dalam grup mereka, saya tetap keluar. Saya tidak mau berdebat, saya tidak mau bermasalah. Tapi akhirnya saya bertahan di grup tersebut karena sudah beberapa kali diundang. Setelah itu, sampai dalam grup itu saya dibuli, dicaci maki, dihina, diancam tembak. Siapa pun orangnya, bukan saya, bukan karena saya Imran Pasé, karena udah duluan teman-teman kenal, bukan karena saya. Orang lain pun mungkin saya rasa melakukan hal yang sama, yaitu pembelaan diri. Yang pertama, kita sudah emosi, sudah dihujat orang tua kita, diancam tembak bermacam. Ya, kita sebagai laki-laki harus membalas hal tersebut. Dan kita tidak berniat untuk mengekspos hasil pembicaraan tersebut. Ya, kita bukan bangsa pengkhianat. Tapi mereka merekod semua, ambil semua rekaman itu, audio itu, membuat sebuah video, memviralkan, menempel nomor HP Imran Pasé, dan mereka bagikan ke seluruh grup WA yang ada di Malaysia. Itu pokok permasalahannya. Akhirnya berkembang di medsos, Imran Pasé menghina rakyat Aceh, Imran Pasé membuli rakyat Aceh di Malaysia. Itu tidak benar. Jadi, terlepas itu, gayung bersambut. Memang ada seorang antek Yahudi yang masih bertahan di Kanada, memviralkan tersebut dan memposting, memviralkan hal tersebut dan memposting ke channel YouTube-nya, yaitu channel Abusyik Ureueng Gasien. Sebetulnya ini tidak perlu saya klarifikasi lagi, karena yang memviralkan juga Abusyik, orang-orang yang mengaku dirinya TAM, orang-orang anti perdamaian. Memang jelas berbeda dengan saya. Saya secara pribadi mendukung dan mengawal dan menjaga perdamaian ini beserta poin-poin perdamaian tersebut. Terlepas dari itu, arahan dari pimpinan kami di Aceh, yaitu Haji Muzakir Manaf ataupun Mualem, untuk menjaga perdamaian. Semua tongkat komando ada di tangan beliau. Itu kata beliau. Kalau saya bilang damai, damai. Tidak ada yang memberi. Kalau Mualem bilang damai, kita tetap mengawal dan menjaga perdamaian ini. Jadi, tidak ada orang lain yang bisa memberi perintah untuk mengacaukan perdamaian ini. Begitu kalau masalah perdamaian. Jadi, lagée nyan rakan. Asai ka lôn kheun keu ureuëng nyang disanjong lé bansa Aceh nyang hana muphom, nyan ka dihack Facebook lôn, maka han jiteurimong. han jiteurimong watée tapeugah keubeunaran, watée tapeugah takheun keu peumimpin awaknyan, watée takheun keu ulama awaknyan dan watée takheun keu umara awaknyan. Ya, jadi hana jiteurimong awaknyan. Maka sabe-sabe diblok Facebook geutanyoe. Di saat geutanyoe tabeudôh talawan, ka lheueh jihack Facebook geutanyoe. Jadi, hana peureulée tapeupanyang mukadimah pih, nyang seubeutôi jih lôn keuneuk peugét video, lôn sambot video saboh khusus jih keu si Imran Pasé. Nyan nyang ka lheueh peunah dikheun keu bansa Aceh dan ka lheueh peunah dipeuaneuk bajeueng keu bansa Aceh, bahkan diugoh-ugoh droe di watée dipeugah haba dalam grup, dijak peugah di saat membutuhkan sesuatu, di saat membutuhkan pertolongan, dipeugah ditelepon bansa Aceh, nyan peue na ureuëng maté, ureuëng meuninggai, ka na ureuëng sakét, telepon lé ureuëng Aceh. Jadi peue bansa Aceh na peunah neutelepon si Imran Pasé, nyan untuk neulakée tulông bak si Imran Pasé nyan, sehingga si Imran Pasé dikeujeuet peugah meuseujih haba-haba lagée nyan. Peue na di antara bansa Aceh lôn? Ya, meunyoe na hai syedara meutuwah hana payah tadi. Ya, nyan keuleudée nyan si Imran nyan. Ya, nyan keuleudée. Meunan cit peue nyang ka lheueh dikheun lé jih nyan beu jipeutanggong jaweueb. Nah, nyan voice jih nyan nyang ka lheueh diteunak bansa Aceh, nyang ka dipeuaneuk bajeueng tujoh boh keuturonan bansa Aceh nyang na di Malaysia. Nyan, jadi bék dijak peugah lé jih voice nyan voice editan. Nyan, han jeuet diedit voice nyan. Ya, nyan voice dalam grup, dalam WA nyan han jeuet taedit lé geutanyoe, keucuali tahapus. Jadi, meunyoe tahapus jeuet. Ya, meunyoe tahapus jeuet, meunyoe tacok editan, han jeuet. Seudangkan suara-suara si Imran. Ya, jadi kiban cara ureuëng edit, andai saja diedit, ka suara ureuëng laén. Rakan. Jadi, lôn klarifikasi bacut video fitnah keu lôn oleh Abu Syik ureuëng gasien nyan, nyang ka jipasoe bak channel YouTube jih. Nyoe hanyalah fitnah, beutôi-beutôi fitnah, dan jih ureuëng sambong pukat putôh gob sabe-sabe. Nyan ban. Meunurot ureuëng droen kalon, seulama 5 thon nyoe jifitnah ulama. 5 thon ka jifitnah ulama. Na peureunah jiseubutkan soe gurée jih? Soe gurée nyang peurunoe jih masalah agama, hingga beurani fitnah ulama ka 5 thon? Beudôh lôn salah sidroe dan na rakan-rakan laén bantah haba-haba fitnah jih. Jadi adak na pih di Aceh nyang benci keu lôn, nyang hana meu lôn karena berbeda pandangan politik, karena lôn kheun keu Abu Syik, hana masalah. Allah nyang thée. Tujuan lôn gét, ulama nyoe bék jak peukabéh lé jih. Soe jih, pat jak beuet jih, soe gurée jih, sehingga beurani jilecehkan ulama Aceh oleh Abu Syik nyan. Nyan tanyong bak lôn, kiban Abu Syik nyan tapeugét nyan iwoe Aceh, haleue darah hai. Wajéb koh takue jih. Nyoe peungharga diri geutanyoe ureuëng Islam. Harga diri geutanyoe bansa Aceh. Seujelek-jelek ulama, seubrok-brok ulama hana saban ngon geutanyoe. Ulama nyan pangkat Allah bri, keumuliaan Allah jok. Jadi rot na neuseumiké beuseuhat ureuëng droeneuh. Nyan peumeurdeka Aceh silahkan. Lôn kon sidroe ureuëng anti Aceh meurdeka. Lôn kon ureuëng anti Aceh meurdeka. Nyang lôn bantah, nyang lôn teunak, nyang lôn caci, nyang lôn buli khusus personal, sijih Abu Syik ureuëng gasien, si Raya Fadilah. Kiban han lôn bantah. 24 jeuem jifitnah ureuëng dalam nanggroe. Teuma peue ka bantah Kak Imran? Pakon han bantah keudroe lé Mualem? Jih Mualem ureuëng tuha lôn. Meunan cit di na rakan-rakan laén, panglima bagi lôn. Bah lôn keutumbal, lôn aneuëk miet nyang bantah haba bangai jih. Han jeuet ureuëng tuha gak bantah. Ureuëng tuha hana cocok jihina lé jih. Meuhana treun Daud Pilot meuntroe Malik, sapeue han jeuet tapeugét di Aceh uroe nyoe. Peugah barangkapeue jeuet. Nyang ka kaék moto mewah, ka kapeugét rumoh, ka teumé proyek rata sagoe, ka hina lom ureuëng tuha nyan. Nyoe keuh kah nyang na di Aceh. Na keulompok-keulompok ikut-ikutan sajan tam bangai nyan. Jadi kah Abu Syik, 5 thon ka hina ulama, kah hana jeulaih gurée. Kah buet teumirée. Geupeugah lé ureuëng tuha, peukara agama, peukara nyang peunteng laén bék sagai-sagai teumirée. Meugurée lah hai aneuëk. Mita gurée. Kah uroe nyoe payah kabi peunjelasan bak lôn, meunyo ka nonton video nyoe. Soe gurée kah nyang leubeh tinggi, nyang leubeh hebat, nyang leubeh hayeue, seuhingga kah beurani kah hina ulama? Kah hina lôn, kah caci lôn hana masalah. Barangkaban jeuet. Ha, lôn sidroe aneuëk miet, sidroe ureuëng bangai. Tapi meunyoe kah hina ulama lôn teupeh. Ya, lôn teupeh perasaan, lôn na perasaan. Teupeh. Ha? Seudeh lôn watée kuingat, watée kukalon video-video kah ka caci ulama. Ka kheun bui keu Abu Tumin, bui tuha ka kheun keu Abu Tumin, keu Abu Tumin. Keu Abu Mudi, keu Abu Kuta, ka hina mandum. Jadi bila na di Aceh nyoe nyang bela-bela kah, nyang kuanggab jeuet saban ngon kah. Beurangkaban jeuet. Ha, beurangkaban jeuet. Lhok peuncara ilapor ka lapor. Oh, tantang pakat meulhö kapreh, lôn ilhok sabe-sabe. Nyoe dalam video nyoe kupeugah keu peundukung-peundukung Abu Chik dan keu Abu Chik Kanada. Meunyoe jih tipu tapeugah lom, sika antek Israel. Ileumé tan sapeue tan, tahina ulama. Kon taikuti mantong. Meunan cit di TAM nyoe. TAM nyang seubar-seubar nomor HP lôn. Hana payah kadu lôn ngon bansa Aceh. Kah kon peujuang awak TAM. Ka lheueh bantah lé Abu Sumatera video kah. Haba awak kah ka lheueh bantah lé Abu. Nyan si Hasan Tabun nyang di Lhokseumawe cit lôn turi. Kon hana lôn turi. Jadi bék keu-angke-angke droe keu kah sidroe pahlawan hai pancuri kaméng. Dasar kah Imran Asé keuh lom. Kapiep lom sabe, meucéb-céb, meucéb-céb babah keuh. Asai ka toe ka uroe mak meugang, ka toe-toe mak meugang ka karu. Binatang paléh keuh lom. Até. Nyang ka jeuet meusumpah nyang lôn peugah nyan, kah na peunah dipoh. Thon 2017, di Alue Papeuen. Nisam cit. Kah Alue Dua di Nisam cit. Memang kah pancuri kah nyang ngon si Raman Pop nyan ho. Dua boh, dua keuh saboh sapo leumo sang. Ka puwoe keuma keuh ngon kiah. Dasar pancuri memang kah. Ka pajoh peureuté asée-asée pajoh ata aneuk, reupah ata aneuk yatim kah Imran Pasé. Nyang ka peukong si Malik Maut, nyang ka peukong si Mudakir Manaf. Anjing keuparat biadab nyan. Peureuté poh bansa Aceh. Dan inoe ka ikot seureuta kah lom hai binatang paléh. Haram jadah kah Imran Pasé mata sarok. Jadi menyangkut dengan video Abu Chik, lôn rasa ka jeuet nyoe lôn bantah. Nyang untuk keu Abu Chik ka jeuet nyoe lôn bantah, dan ureuëng droen ka neuturi jih, ka neutuoh jih, kiban jih. Nyoe pih daleh buleuen puasa, teuga tapeugah haba taingat keu jih rot emosi teuh. Meunyoe na ikeue, meunyoe na ikeue teuh, ha? Sang ubé noe deuh, ha? Ubé noe deuh, ubé neuk keuneuk deuh sang-sang. Nyan ban daleh pih ureuëng hana raya that-that. Ha, ureuëng tu'ét jih. Tu'ét ubeuet ureuëng. Ha, ubé that di laweueng. Jih adék seupupu that di laweueng. Jadi, lôn rasa rakan meunyoe untuk bantahan keu Abu Chik, hana payah lé bék lé neu nyan. Terima kasih untuk subscriber lôn. Keu ureuëng droen nyang ka neu-subscriber, terima kasih. Jadi, bék lé lôn bantah keu Abu Chik. Kaseb nyoe mantong lôn bantah. Di lôn peugah video nyoe pih bacut tek, karena nyoe buleuen puasa. Nyang menyangkut dengan keu TAM, lôn lanjutkan masalah TAM. Meunyoe awak kah, awak na ka nonton video nyoe awak TAM, ka nonton bantahan dari Abu Sumatera. Bunoe na geupeugah video bak channel YouTube Abu Sumatera, ci nonton. Jadi bék muprang-muprang bak Facebook. Ha? Rugoe Google enteuk habéh keunong ureuëng. Ha, meunan cit ureuëng-ureuëng nyang talu dalam politik baroesa, jadi hana payah mita lawan ngon lôn. Ha, lôn kon peutinggi GAM, lôn kon peutinggi Partai Aceh, teuma lôn ureuëng Aceh, ha, nyang na prinsip dan pendirian sagai. Beurangkapeue mantong ka hina lôn, ka caci lôn, han kulapor bak polisi, nyan prinsip lôn. Awak kah masalah lapor bak polisi, hana masalah, ka lapor laju. Lôn 15 thon damé, gohlom pernah kulapor ureuëng bak polisi. Meusidroe manusia gohlom pernah kulapor bak polisi. Silakan periksa track record lôn, periksa rekam jejak lôn, rekam elektronik, periksa. Ha, jadi, uroe nyoe, memang keuneuk peumeurdeka Aceh, ka rangkul ureuëng. Hana payah ka adu domba ureuëng. Daleh pih tateusoe na i luwa, soe-soe nyang peujuang i luwa. Bék peujuang-peujuang droe. Na ureuëng na cit nyang peujuang nyang jak PBB keunoe keudeh jak peugah urusan na. Jadi nyang lhab darah nyoe nyang bahaya that-that. Nah, nyang bahaya lom, boh bendera bintang buleuen likot lagée Abu Chik nyan. Nyoe ka rhoh keu jih lom. Hina ulama. Kiban marwah geutanyoe Aceh. Ipeulaku lé Abu Chik nyan. Maka jih ureuëng droeneuh bék teumakan isu hasut nyang disebarkan oleh kelompok-kelompok TAM nyan untuk ipadu domba lôn deungon ureuëng droen di Malaya. Meunyoe neuteumeung video nyang su lôn ataupun nyang ka beredar nyang na iboh leumboi HP lôn, bék ilée bagaih that neurespon secara positif. Neupeuriksa ilée peue seubab si Imran lagée nyoe. Mungken keuneuk hinan pih jeulaih taseubut keu awak lam grup nyan. Ha, meunoe lôn kheun uroe nyan, nyoe awak kah lam grup nyoe aneuk bajeueng mandum-mandum, keu awak lam grup lôn kheun. Karena nyan buet ata uroe undang-undang gob sagai lam grup. Ha, jadi rakan, lôn rasa ka jeuet nyoe mantong lôn bantah, teurimong gaséh keu ureuëng droeneuh. nyang ka neusupport lôn seulama nyoe, ka neubi sokongan, support keu lôn tuan. Channel YouTube nyoe ka berkembang, ka rayeuk, ka jeuet tasampaikan informasi-informasi nyang aktual, khusus dari Aceh. Jadi, hujatan-hujatan, ujaran-ujaran kebencian ka jeuet tapeukureueng. Lôn bantah nyoe karena nyoe penting bagi bansa Aceh. Bèk geupike ka beutôi lagèe Abu Chik nyan peugah, ka beutôi lagèe awak tam nyan peugah. Sigoe teuk lôn sampaikan permohonan maaf lôn keu ureueng droen mandum nyang na di Malaysia. Teurimong gaséh, kaseb keunoe bak ulôn tuan, lôn mantong di nanggroe Aceh, hana lôn jak saho. Seumoga geutanyoe meurumpok uroe raya, uroe raya nyoe ataupun uroe raya ukeue ataupun bak saboh watèe singoh akan meurumpok ureueng droen mandum. Ureueng nyang caci lôn, nyang hina lôn, ka lôn peumeu'ah. Hana meudosa lé ureueng droeneuh deungon Allah donya akhirat. Lôn ateueh nan Imran, lôn peumeu'ah peue nyang neucaci lôn, nyang neuhina lôn. Abu Chik hana lôn peumeu'ah, keucuali ilakèe meu'ah bak ulama secara terbuka melalui media, 7 uroe 7 malam isebarkan permohonan maaf jih, nyan baru kemungkinan akan terbuka até lôn untuk lôn peumeu'ah jih. Untuk uroe nyoe hana lôn peumeu'ah Abu Chik. Lôn hana lôn peumeu'ah Abu Chik. Donya akhirat. Nyan ban nyang phon that jih, jihina ulama, jihina peumimpin-peumimpin Aceh, jifitnah lôn. Rata sagoe fitnah lôn lé Abu Chik ureueng gasien nyan. Rugoe geubi bu lé yah lima, rugoe geupeurayeuk. Óh teuh rayeuk nyan ban model jih. Ya, hana sayang keu yah, keu ureueng chik nyang ka hana lé, hana sayang keu ma nyang ka hana lé. Jih awak gampông Sukajaya, gampông Sukajaya Laweueng, Kecamatan Muara Tiga, Kabupaten Pidie. Nan asli jih Musliadi bin N Jalil. Nyan ban ureueng ubeuet, tiga ureueng ubeuet, meunyoe ngon lôn bèk teugabo, meunyoe ngon lôn ka, hanjeuet tapeugah haba teugabo. Meunyoe meurumpok na, kumamoh, kukab. Nyan ban ukuran. Nyan ban tingkat. Jadi, nyoe buleuen puasa, beutaingat pih sabe-sabe buleuen puasa. Hana tuwoe lôn cit takoh ju keudeh bantahan nyan keu Abu Chik nyang keu lagèe nyan rakan nyang ka lôn peugah bunoe kon. Lôn lakèe meu'ah bila na gasa bacut-bacut tèk, karena lôn nyang lé ingat jih emosi. Emosi. Nyan ban. Jadi, ka selesai ju bantahan nyan, jadi nyoe talanjutkan lom. Lôn kirém saleuem keu ureueng droen nyang na di Malaya, di Amerika, di Kanada, di Denmark, di Norwegia, di Swedia, dan bandum di benua Eropah nyang na ureueng-ureueng peujuangan khusus jih bansa Aceh, ureueng-ureueng GAM nyang mantong di luwa, saleuem meusen ulôn tuan keu ureueng droeneuh. Seumoga beu Allah peulindong sabe ureueng droeneuh, beuseusuai deungon hajat ureueng droeneuh, beuseusuai lagèe nyang ka neumeusumpah, beuseusuai lagèe nyang ka reuncana. Jadi, kaseb keunoe bak ulôn tuan, seumoga geutanyoe akan meurumpok bak saboh watèe. Lôn tuan Imran Pasè dari Aceh, terima kasih kepada semua YouTuber seluruh Indonesia yang telah mendukung channel ini hingga berkembang, subscriber mencapai 3.000 lebih. Kaseb keunoe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.